Mancari pitih balanjo atak untuak anak One. Oh, betul. Anak One tu kan gadang salero. Mintak galang, ya, mintak subang. Banyak parangai nan nyo mintak. Nan tarakhir patang kapa tabang. Oh, betul. Itu doh ne maneh. Oi, Sutan nan mudo. Apo ni? Oi, masak sini. Kama Sutan mahilang? Marantau Cino. Bulan nan dak pulang-pulang. Eh, hei. Alah rusuah amak pacah, paniang lalek Sutan tinggakan. Ha! One makironyo. Iyo, iyo. One rancak asa ketek gilo. Alah rancak gilo. Baa den naiak ka pulang, puncak Canggu den lah tasingguang. Baru. Anak One malanteh angan, cando urang nan indak rajan. Sagagah ko minantu One, inyo acuah tak acuah tibo di rumah. Jangan di One ciek-ciek yo, nyo mintak subang, nyo mintak galang. Nawa den kini lah sadang taucang. Nan One ka tau juo, nawa den sopir Fuso, mangaja setoran sakik kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai den manambang lah balapeh ayam. Lai den babini ni, raso tak babini ni, pado babini elok den jo jawi. Ruponyo itu. Ayo, tu dia mana? Iyo, itu dia mana? Mana kamar apa tu ni? Mangidam. Oh, ya, ya. Asal One tahu yo, anak One tu emang gadang salero e. Jadi mangidam jo indak e samo e yo. Oh, betul. Yo. Kok tantu model tu parangai anak One dulu ah, banyak kandak sagalo macam. Ancak One ambo ambiak ka bini. Ah, jadi, Mak. Udah, cukup lagi. Astagfirullahaladzim. Agiah ne. Oi, Sutan nan mudo. Apalagi sini? Puyuang katang. Udah ya ini, oh, astagfirullahaladzim. Kama Sutan bahilang? Ha. 3 bulan nan dak pulang-pulang. Alah rusuah amak pacah, paniang lalek Sutan tinggakan. Ha! One makironyo. Iyo, iyo. One rancak pakai baju merah mudo. Baa den naiak ka pulang, puncak tukak den lah tasingguang. Oh, batukak. Anak One balanteh angan, cando urang kanai sakik ayam. Sakik ayam. Model tu caro urang. Yo, situ mah. Jangan dunia yo. Aduh. Hei, nyo mintak subang, nyo mintak galang. Nawa den kini sadang taucang. One ka tau juo, nawa den toke kacang. Mangaja setoran sakik kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam. Pai den manambang lah malapeh ayam. Lai den babini ni, raso tak babini ni. Pado den cakiak, elok den lari. Ruponyo itu bangga balanjo. Itu dia ni mana? Oh, ya, ya. Mana kamar apa tu ni? Terus bini sadang mangidam. Mangidam apa dia? Ada di dalam saribu macam. Oh, baik. Tu. Yo harus panjang ni. Harus panjang. Urang nan panjang-panjang tu nyo cari ni. Oh, betul. Panjang umua, panjang rasaki, panjang abuak, panjang tangan. Ndak buliah. Baa kok ndak buliah panjang tangan ni? Ndak buliah. Kalau panjang tangan tu bisa ado mangga tetangga babuah, cilok. Tingga ndak, cilok manjangkau sajo. Oh. Kalau mancilok tu doso ni. Tapi kalau manjangkau, ambiak bawa pulang. Sama saja itu. Mana pula, tanyalah ka Ustaz Jepri Al Kamal. Mana pula? Mana pula tu alah. Alah tu. Mencilok itu namanya. Oh, iya, mencilok.